gusto pa yung malaki slide. Kaya mo nalalayan ko dito. Sean, go slide! Slide, sit down, sit down. 1, 2, 3, go! Asa si Daddy? Daddy, akit na! Malayo, malayo, malayo. Siap yan. Set, go! Aga. Isa yung buhok niya. Malabas ang pulot eh. Go up, go up, go up! Sean! Hi! Hi! Dito na ko, slide! Sean, slide! Sean! Sa kabila yung slide. Nak, dito nak! Ready? Sit down, sit down. Okay. Go! Okay. Careful. Dito malaki slide sa bahay, maliit lang. Mahal, malaglagsag doon. Mali ka naman ang pinapwestuhan eh. Yun ang anak namin. Sige, takbo. Kaya talaga mga bata, mas mabilis. Go!